Pathian zaangfahnak le ṭhatnak ruangah thawh le thawhsal ni ah a thu ih pawlkom aw ding le thazaang la tlang thei dingin caan ṭha siseh, damnak siseh, in pe lehtu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Amen. Kan pawlkom awknak dingah thulu ka run tar duhmi cu hniksaknak ti khi si ding ih, cucu Pathian ih milai a rak hniksak tikah ziang vekin a ṭangkai ih a ṭhahnem. Cun Pathian in milai pawl ih kan hniksak hi ziangmi zawn ah a duh lo ih ziangmi zawn ah a duh ti kha ih hniksaknak a rak cohlangtu ti vek kan vun zoh ding ih, leilung tlun minung a zo tapo ih kan hrial thei lomi a si ruangah hniksaknak le thlemnak hi kan hrial thei lo. Cumi karlak ah ziang vekin Pathian fale hin kan cohlang ding ti khal hi zir a ṭul ih, keimah khal himi hi nasa takin ka awlok sawng zetmi pakhat ih tel vemi si. Hi hniksaknak le thlemnak tla hi theihthiam har zet in a um caan a um. Hi cumi ah, himi cu thlemnak, himi cu hniksaknak a si ti theihthiam theinak khal Pathian cun in pe ko. Asinain ziangmaw cin ah theihthiam a har zet ṭheu ih, hi cun hniksaknak kan ton ih kan tuar tikah ziang vekin kan cohlang ding ih ziangtin a ra si ti kha Baibal ih in simmi kan vun zoh, kan vun zir khawm ding ih, thlacamnak hmaisa in ka nei ta pei. Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah ih zarah kan nung ih kan cangvai thei. Tikcu ṭha, tikcu nuam tla kan hmang thei hi kan lungawi tuk. Na kamsuak thu hmang kan pawlkom awknak ah kan bulpak nun ciar ah Thlarau Thianghlim Pathian phuang lang aw dingah Jesuh Khrih hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Amen. Baibal kha hmun khat tein ka run siar ding ih, a dang kha cu a rel tlan kan rel phah phah ding ih, cu lo a si len, a rei pang ding ih online a rak si vek thawn. James bung 1 cang 12nak lawng kha ka run siar ke. Hniksaknak a tuar ṭenṭotu cu mi thluasuak a si. A tuar ṭenṭo ruangah nunnak lallukhum a co ding. Cuih lallukhum cu Bawipa in amah duhdawttu pawl hnenih pe ding ih a tiamkammi a si. Hniksaknak a tuar ṭenṭotu pawl cu mi thluasuak an si. A tuar ṭenṭo ruangah nunnak lallukhum a co ding. Hi hniksaknak hi Baibal ih in sim vekin tuar ṭenṭo hi a rak ṭul a si. Ziangahtile a har tuk. Ziangahtile a har ih bakah a fiang zet ciami thil kha a run kentel cih hrih lo ruangah a si. Hniksaknak hin fiang viarviar in, a tumtahmi run kentel cih sehla zohman ih kan pon tam lo ding. Zohman ih kan phunzai lo ding. A san cu a ken ciami, a run kentelmi thil kan feng cun ṭap cingin maw, asilole khawn har cingin maw, a fiang ciami parah cun kan phur hi zaang thei tengteng ding. Asinain hniksaknak kan ton tikah hin hniksaknak ih a hrinsuak dingmi hi a kan ton le ve tein a fiang cih ṭheu lo. Hi cumi ruangah si Pathian fale hrangah hin a caan ah a har tuk ṭheunak. Ih hitawkah hniksaknak thu ah sim zo bang khan a pakhatnak ah cun Pathian in milai a hniksaknak kan zoh ta ding ih, Pathian in teh milai cu hniksak hi a ṭul maw si tiah thusuhnak tla hi olte um theimi si. A ṭul ih ruangah Pathian in milai hi a rak hniksak. Semtirnak bung 22 cang 1nak ah khin Pathian in Abraham kha a hniksak kan hmu. Cun Saam 11 siarnak 5 ah miding fel cu Pathian in a hniksak ti kha kan hmu lala. Saam thotho 81 siarnak 7 ah Meribah tidai ah ka lo hniksak, tiah hitawkah hin kan hmu. Pathian in milai hi a rak hniksak. Cun milai a rak hniksak hi a rak ṭul hi a rak si. Pathian ih thinlung khalah a ṭul ih milai hrang khalah a ṭul. Cule cuih hniksaknak cu Pathian in milai hnenah ziang vekin asilole ziang ruangah so a rak hniksak ti hi tumtahmi le khawkhanmi hi a rak nei ringring. Ih cucu Ziangah ha Pathian in milai a rak hniksak ti le milai a rak hniksaknak cu an thinlung put thei dingah a si. Pathian in milai thinlung cu thei thluh lo maw tiah thusuhnak na tuah in ka tuah thei. Pathian in hniksaknak zawng ih milai thinlung theih hi a rak duhnak, a rak duhdan lamzin a si tlat mai. Milai lungput le khuaruahnak a theih rualrual in hniksaknak a vun neih le veten milai thinlung put hi ziang vek a si ti kha pholang, silole mipi lak ih phuanlang, kiang le kap hnen ih thehdar Pathian ih duhmi a si ruangah milai thinlung hi thei rori dingin Pathian in hniksaknak hi a rak nei a si. Cumi cu tuih Semtirnak bung 22 ih cang 1nak ih Abraham Pathian a rak hniksak thu khalah khan kan hmu ding. Pathian ih a pekmi thutiam fa, "I pe aw, thawinak ah i pe aw," tiah Pathian ih a dil kha, a dil menmen si loin Abraham ih thinlung theih duh ah Pathian in a rak hniksak a si. Cuih a thinlung diktak cu a ra langsuak ngaingai tikah Abraham le Pathian karlak lawngah a tawp lo ih tuihsun ni milai hmuahhmuah san tiang hrang ih thil poimawh ngaingai hringsuaktu ah Pathian in a pholangmi si. Cuvek cu Pathian in a rak duh. Curuangah milai thinlung hi Pathian in thei rori dingin a rak hniksak a si ti kha kan hmu. Daan Peksalnak bung 8 cang 2nak ah an thinlung thei dingah Pathian a hniksak a ti. Israel pawl khal kha an thinlung put, an lungput thei dingah Pathian in a rak hniksak rero hi rak si. A rak hniksak rero hi si. Cun Saam nambat 7 siarnak 9 kan zoh a si len Pathian in thinlung a hniksak a si. Pa Pathian in thinlung a hniksak. Ziangah milai thinlung cu kan rel zo bangin Pathian in ziang vekin lungput a nei hi pa hin, hi nu hin ziang vekin lungput a nei, pholang a duh bakah Pathian lakah ziang vek ciah kan si ti kha tetti piahnak ding hrangah Pathian in milai thinlung hi a rak hniksak. Saam 17 siarnak 3 kan zoh a si len, "Nang in ka thinlung na hniksak," a ti Saam cangantu in. "Nang in keimai thinlung in na hniksak a si," a ti. Thufim bung 17 cang 3nak khalah Jehovah in thinlung a hniksak a si. Kha a si le milai, kei pa, kei nu, na thinlung, ka thinlung hi Pathian in in hniksak rero hi si. Curuangah na thinlung, ka thinlung hi ziangtluk in a thupi ti kha Pathian le kanmai karlak ah lo le Pathian ih hniksak a duhmi lak ih a rak tel tikah a rak thupi tuk. Ziangtluk in ha milai thinlung a thupi ti le kan thinlung khuaruahnak vekin voi tamtak cu kan cang lai si. Kan thinlung ih thuti tluknak kan neihmi vekin voi tampi hna kan ṭuan, voi tampi kan cangvai, voi tampi kan ṭong a si. Curuangah hi na thinlung, ka thinlung Pathian lam a hoi maw, ziangvek lungput a si ti hi Pathian ih a hniksak rero hi mi zo vek kan si, ziangvek lungput kan nei ti hi fiang keukeu Pathian ih theih a duh a si. Ha, cumi cu ziang ruangah so a tumtah a nei? Asilole ziang ruangah so Pathian cun kan thinlung cu a hniksak a si pei? Baibal thotho ah fiang takin a run relmi kan zoh ding ih, Daan Peksalnak bung 13 cang 3nak ah Pathian na duhdawt, na duhdawt lo ti theihnak dingah a si Pathian in milai thinlung hi a rak hniksak. Ha? Na duhdawt maw, ka duhdawt maw? Pathian hi kei pa hin ka kaa lawng maw? Kaa lawng a duhdawt hi cu rak ol tuk ih, kaa lawng a thlarau lo vei kha le ol lutuk ih, kaa lawng a thlarau mi si kha le rak ol lutuk ih, kaa lawng in nal zuah zo ih, mawi zuai zo ih vun ṭong kha rak ol lutuk. Sinain thinlung ngaingai Pathian rak duhdawt lo ziar, thinlung ngaingai Pathian duhdawtnak nei lo, kaa pawn lawng le ka leng lawng ih Pathian rak duh hi a rak theih ruangah Pathian hi pa hin, hi nu hin, kei hi i rak duhdawt ngaingai maw ti theih duh ah Pathian in milai thinlung a hniksak si. Kha si le, ka thinlung hi Pathian i hniksak a si tiah tu ah hin rel fukfi ding na thei lo ta si men thei. Ka thei lo ta si men thei. Na theih lo khale milai thinlung hniksaktu Pathian a si ruangah Pathian hmai nang na um, kei ka um, tu in na lungput, ka lungput, na thinlung, ka thinlung kha Pathian lo hniksak. I duhdawt ngaingai maw, ngaingai lo ti thei duh a si. Pathian in na duhdawt ngaingai maw, ka duhdawt ngaingai maw? Cu khal cu kanmah te khal in Pathian in hniksakmi parah siseh, a run hniksakmi thu lo khal in siseh, Baibal Pathian kamsuak thu dang rengreng khal in hmangin kei pa kei nu hin Pathian hi ka duhdawt maw? Sermon thiam hrekkhat in an ṭong ṭheumi cu Pathian duhdawt ngaingai loin mai thlacam duhdawt, silole khon mai program duhdawt, mai khuakhanmi duhdawt hi a rak ol tuk tiah an rel ṭheu i cucu thil um ngaingai si. Pathian duhdawt in thla kan cam, Pathian duhdawt in hna kan ṭuan, Pathian duhdawt in kan cangvai ding hi a ziangkim ah hin Pathian cun a rak duh hi rak si. Hi cumi ruangah Pathian in milai thinlung hi a rak hniksak i Abraham thu ah khan vung kir thotho sehla Pathian i a neihsun ti Baibal a rel ruangah thutiam fa a neihsun i pe aw ti Pathian a vun hniksak tikah a fapa hnak cun Pathian a rak duhdawt ti a fiangnak cu siang takin a pe mai. Pathian hnak hin a fapa rak duhdawt sawn sehla cu, khai, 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 a ngaihnak a um lo, ka lo pe sik lo, a si lo le khon Pathian a dang i dil aw, ti maw? Pathian ruahnak vun pek i a himi lo deuh a dang run ti aw. A dang cu ka lo pe nasa ding ti vun ti tla hi ol zet ding. Sinain a thinlung put diktak Pathian in a fapa kha a thahter ngaingai hnakin a thinlung put kha a theihfeng duh ruangah Pathian a rak hniksaknak a si. A si ahcun sung le nu, tu ah nang khal kei khal, ziang hna na ṭuan, ziang hna ka ṭuan, ziang vekin tu ah hin na um ka um, Pathian hmaiah a thupit rualrual in ziang tlukin Pathian in in duhdawt ti a lo hniksak i, i hniksak ṭheu si. Curuangah mah le mah khal cu kan bih awk thotho hi a ṭha zet ding. Cun Laireltu bung 2 cang 22nak ah kan zoh le a si le kan hmuhmi cu Jehovah lamzin an zawh le zawh lo ti theih duh ah Pathian in milai thinlung a rak hniksak si. Milai pawl hi rak hniksak si. Jehovah i lamzin hi pa hin a zawh maw? Hi nu hin a zawh maw? An zawh maw zawh lo ti theih duh ah Pathian in a rak hniksak si. A si ahcun kei hin Pathian lamzin hi ka zawh maw? Pathian i duhnak zin ka thlun maw thlun lo? Keimah le keimah ka check awk a ṭul rualrual in Pathian in ka lamzin a zawh maw, a thlun maw ti hi cumi cu milai a hniksaknak ah hin a phi hmuh a duhmi si. Thil poimawh ngaingai si zumtu thlarau lam i ke kan karnak ah Pathian i duhnak lamzin thlun lo hin caan tampi nun hi a theih si. Hna tam tak ṭuan khal a theih si. Nasa tak i mi hauha khal a theih si. Pathian i duhnak lamzin an thlun maw thlun lo ti theih ding rori hi Jehovah in milai pawl a rak hniksaknak a si cu. A si ahcun Jehovah i lamzin cu na thlun maw, ka thlun maw? Pathian in a lo hniksak i, i hniksak si khaw. Nangmah le keimah khal kan bulpak in kan sut awk e. Atu i ka lamzin, atu i ka zawhmi hi Jehovah i duhnak lamzin a si maw si lo, i hniksak rero si khawh ti kha mah le mah kha thei aw in kan check awk hi a thupi zet ding. Cu ihsin James bung 1 cang 3nak kan zoh si le zumnak hniksak ti kha a run ngan i, hi pa hin, hi nu hin ziangtluk in i zum, ziangtluk in kei hi i zum ti Pathian in milai pawl a hniksaknak ah ziangtluk i an zum le zum lo ti theih duh ah Pathian in hniksaknak a rak nei ṭheu si. Pathian hi ziangtin kan ti ding? Kan zum ding hin voi tam tak ah hin Pathian hnakin hmuh theihmi thil hi kan vun rinsan in kan vun zum sawn ṭheu i, Pathian i leilung mit in kan hmu lo i, leilung kut i kan tham thei lo tikah, Bible cun a um rori le in rundamtu a si ti fiangten kan thei. Cun a neih khal kan nei ko. Asinain voi tam takah zumnak ih ke vun kar ih Pathian vun zum hnget ding hi milai hrangah harsat caan a voi tampi um si. Tisanak ih in neh lamzin pakhat si aw sehla, asinain Bawipa Pathian rinsan le Pathian zum hnakin hmuh theihmi thil lam sawn ah hin Pathian fa tamtak cu kan ṭhum a ṭheu si. Zumnak timi hi a thupi tuk lawmmam ih, cui zumnak cu Pathian thawi kan karlak ih kan sihcih awknak ih hripi bik a si vekin, zumnak in kan um le um lo hi, hi pa ih zumnak, hi nu ih zumnak tiah Pathian in zumnak tla hi a rak hniksak si. Cun Korin kuat hnih bung 8 cang 2nak kan zoh a si le, zonzaihnak in hniksaknak an tong. Hihi cu zo cio hrang khalah hin a har dan hi turu tak sinsin si. Zonzaih hi milai zate hrangah an har kan ti bik. Zonzaih har ti lo hi cu an aa thla bembem lawlaw a si ding. Malte thluak nei ṭiakṭi hrangah cun zonzaih nuamsuah si ti le a um thei lo. A har tuk zonzaih cu. Ziangah a har. A har rori a si ko. Zonzaih tuah do cu thil har ngaingai a si. A cumi ih Pathian mi a run hniksak ti hi cu, Bawipa zonzaihnak i hniksak aw ti ngam hi cu kan mal viau ding. Kei kha ka ngam hnai lo hi cu. A ol lo pi zonzaihnak cu. Asinain Pathian in milai pawl hniksaknak ah zonzaihnak a rak hmang ṭheu a si cu. Sung le nu, har tak ih kan tuar kha si le, Pathian ih a hmanmi hmanrua a si ahcun na hrang karah a ṭha a si. Pathian ih a hmanmi hmanrua a si ahcun na hrangah, ka hrangah cui zonzaihnak ih hniksak kan si khal cu a rak ṭha thotho a si. Ziangah zonzaihnak ih hniksaknak ih zumnak ih kan cohlang ih ke kan kar ih kan thinlung diktak Pathian lak ih a rak dik a si ahcun cui zonzaihnak cun Pathian in rak hlatter lo ih amah in naihter sawnnak a rak cang sawn. Cumi ruangah hin Pathian hrangah a rak ṭha ih kanmai hrang khal a rak ṭha tuk lawmmam. Cun a bik takin Laimi kan vun ti kei hnamdang cu hnamdang an si. Kannih Laimi Khristian lakah hin thluasuah le malsawm le ropitnak hnakin harsatnak hi Pathian in naihtirtu za ah a tam sawn hi kan si ding. Ziangah kan nom deuh cun kan ṭong khal a uk ek. Kan hun sinpi deuh hi cun thlacam man kan paih mang nawn lo pi. Si lo le khon kan hun nom deuh cun Bible siar kha paih hlah. Mi le kha bawm kha le ti aw thei em em in ti lik lo ih um hi, ti uk aw ih um tlai kan hmang zet. Cucu Laimi kan khuavel ih kan umdan a tam sawn minung hi kan si. Pakhat pa hi min rel cu a ṭha lo ding e. Aizawl LCO pastor kan ṭuan lai ah zing ah ka tong ih zu a ri. Ai nang te cu mi zingpi din in so zu na rit. Mi cu zanlam le sun tiang tlan ri, nang zingpi rori cu ti na rit man ka ti. Ka len ka tuar lo a si hi a ti. Ka len hi ka tuar lo a si hi. Le kan sinpi, kan ṭhansau, bawi kan si, khualal kan si, lo le khon kan sipuai kan awngmin, fimthiamnak kan ṭhangsau a si ahcun, puarthau le hngal le tluang khawn tla hi a rak ol ih Pathian tlansan tla rak ol zet. Asinain Laimi a tam sawn ih cu kan harsat fialfial ih kan zonzaih fialfial hin kan thlacam khal, Pathian kan va naih khal hi a rak ol ai deuh ih curuangah a ṭha sawn kei maw ti cu a khati zawng ih harsa ding hlir in kan fial aw cu si lo nain tam tak hna cu a rak ṭha sawn vek a bang ti hau lo. Kan dam lellel nakin kan vun dam lo hniang hniang hin Pathian kha hi kan hlam deuh sawn a bang. Le hitawkah Korin zumtu pawl cu zonzaihnak ih hniksak hi an rak tong a si. Kha cu lawng a si lo. Jeremiah bung 12 cang 3nak kan zoh si le kan hmuhmi cu amah ih kan lungput Pathian ih a theih ding a duh ruangah milai hi a rak hniksak si. Le Pathian in hniksaknak milai hnen a rak neih tikah amah Pathian parah ziang vek lungput han a nei? Pathian khal hi hi vek lawng a mi ti na ti maw? Pathian khal hi mi thleidan a nei si ding na ti maw? Pathian khal hi a khai tiah na lungput, amai par ih na lungput, na Pathian par ih lungput na neihmi kha Pathian in theih duh ruangah milai hi a rak hniksak ṭheu si. Pathian na mawhthluk lo, ka mawhthluk lo, na vuivai lo, ka vuivai lo nain Pathian ngaihsak lo le hlam lo lawlaw ih na um khal kha Pathian lakah na lungput thotho si. Pathian lakah kan lungput si. Pathian mamawh lo vek, Pathian ṭul lo vek, Pathian hai lo vek, Pathian tel lo ih nung thei vek ih na um khal kha Pathian lakah na lungput thotho si. Cun amah lo ih nung thei lo, aw ziangkim ah Jehovah nangmah lo cun, aw nangmah lo cun na ti khal kha na lungput thotho si. Kha Pathian lakah milai in ziang vek lungput kan nei, ziang vekin kan thinlung a um ti kha Pathian in a thei duh bakah amah lamah ziang vek lungput kan nei, ziang tukin amah kan duhdawt, si lo le khawn zumnak ziang tukin kan nei, kan nei lo ti pawl le Pathian ih lamzin kan thlun le thlun lo ti pawl theih duh le hniksaknak zawngah in harsatnak tam tak ih Pathian a run hmang a si kha. Cumi cu Pathian in milai lam ih hniksaknak a neihmi a si, a ṭhat thluh kan hrangah. Pakhat hman soisel ding um lo. Asinain kan ton lai cun kan pom rem thiam lo tla a si men ding nain a ṭhat thluh si. Pathian hnen ihsi a suakmi hniksaknak hi a sual pakhat khal um lo lawlaw. Curuangah sungleiin kan zatein amen kan ti rori a ṭul. Cuih Pathian hnen ihsi a thlengmi hniksaknak cu amen na ti ih ka ti thei rori kha a ṭul ding. Cule milai in Pathian a vun hniksak ti kha kan vun zoh hrih ding a pahnihnak ah. Baibal kan zoh asile Matthai bung 4 cang 7nak le Luk bung 4 cang 12nak ah Pathian na hniksak lo pei timi kha um. Pathian hniksak hrimhrim kha Pathian a rak duh lo. Ha? Pathian kha milai in a hniksak ding ti kha Pathian cun a duh lo. Ziang ruangah? Milai ve maimai Pathian kan hun hniksak timi kha thil cang thei si lo. Thil si thei a si lo lawlaw. Curuangah minung in Pathian a hniksak timi hi a ngah lo kan ti ke awn zawng cun a san cu Pathian in a duh lo. Zin tampi a dik lo. Cun thil hi kan ti sual ṭheu. Cumi in Pathian kan vun hniksak timi cu a cang thei lomi si. Suahlannak bung 17 cang 7nak ah Israel pawl in an rak hniksak kha Pathian a lungawi lo. Israel pawl in Pathian an hniksak, Saam 78, siarnak 18nak ah an thinlung in Pathian an hniksak a ti. Tuahnak le ṭuannak le thil dang si lo, an thinlung rori khal in Pathian an rak hniksak. Cucu Pathian in a duh lo. Milai in na thinlung khal in, ka thinlung khal in, na awka, ka awka khal in, thil ziangmaw ra cang ding khal in Pathian in milai hi Pathian a hniksak ding timi cu thil cang thei lo si. Saam nambat 106, siarnak 14nak ah nelrawn ah Pathian an rak hniksak tiah Saam cangantu in a run ngan ih, kha milai in Pathian an rak hniksak rero, an rak hniksak rero kha Pathian lung ton lonak si. A san cu Pathian thil a ti sual lo pi. Israel fate pawl a hruai khal kha voi tam tak ahcun anmai zir lo ruangah zin hla in a fehpi. Anmai mumal lo ruangah Pathian in mangbangza in Israel pawl tla parah kut a run thlak. A cu cingcing Pathian lakah lungput dik nei cuang loin Pathian an vun hniksak hleihlo thotho. Pathian in a ti pei maw, a ti lo pei maw ti phun in. Kha himi zawn ah nang khal kei khal Pathian ih vun hniksak tla hi thil olte a si. Hniksak hlah, a san cu Pathian a duh lo. Pathian ih kha nangmah ih keimah ih hniksaknak na neih rero, ka neih rero kha thil cang thei lomi si. Cumi ah milai in Pathian kan hniksak ih Pathian in a lung a kim lo. A san cu kan sim zo bangin tui Matthai ka run relmi kha, Daan Peksalnak bung 6 cang 16 khalah khan a um ih, khai thu kha Matthai run rel salmi si tikah Pathian in milai kan hniksak hi a pom lo, a cohlang lo. Curuangah hniksak hlah. Milai pawl in Pathian kan hniksak hi a tuah kei maw, tuah lo kei maw, a ti kei maw, ti lo kei maw? Cumi kha na tuah rero, ka tuah rero ding kha Pathian in khuan in pe lo. Apostol Paul bung 5 cang 9nak ah kan hmuh lehmi cu kha Bawipa ih Thlarau hniksak dingah an nupa ih lungrual zet Ananias te nupa kha Pathian Thlarau an hniksak tikah an nupa in an thih phah si kha. Pathian in khavek kha a duh lo. Curuangah na hniksak ka hniksak rero kha Pathian in rem a ti lo a si ti kan thei thei. Cun John bung 8 cang 6nak kan zoh a si le Jesuh sual puh an duh ruangah Farasi pawl in an rak hniksak a si. Bawipa Jesuh kha a sual a si, a palh a si, a mawh a si, a ṭha lo a si ti rori pholang, puanlang an duh ruangah an rak hniksak. Jesuh le a thei thawh. Milai ve in Pathian a hniksak ding timi cu thil cang thei lo si. San cu kan Pathian cu ziangkim a thei. Milai thinlung khal a thei kan ti zo kha. Curuangah ziangvek na si kha len, ziangti ka um a si kha len, Pathian cu hniksak ding a si lo. Milai maimai Pathian kan vun hniksak ti kha a can i cang thei lo a si. Cu lawng a si lo. Kha Gideon in a rak hniksak thu kha Bible ah kan hmu i Laireltu bung 6 cang 39nak ah khan. Khai Gideon in Pathian a rak hniksak kha Pathian a lung a kim zet lo a si kha len, mangbangza ih a mi le a fate pawl runsuahnak ding hrangah Gideon ih Pathian a rak hniksaknak kha kan hmu. Pathian in a theihthiampi kan ti ke. Kha cumi cu cawng hlah uhsi kannih hin. Kan cawng lo ke. Tuisun milai pawl hin cawn ci a si lo. Hitihin milai in Pathian kan hniksak timi cu rinhlelhnak pakhat a si. A ṭha lo. Milai in Pathian kan vun hniksak timi cu na ringhlel, na rinsan ngaingai lo, na zum ngaingai lo deuh tinak a si. Pathian cu zumtlak Pathian a si. Rinsantlak Pathian a si ruangah kha na hniksak ka hniksak hi a thiang lo. Kan rinsan deuh ciah lo ih a si ngai pei maw, si ngai lo pei maw? Cumi ruangah Pathian hi milai hin kan rak hniksak ṭheu. Pathian in thil ti sual lo, curuangah milai sawn a sual ringring tu kan si. A palh sawn ringring hi milai kan si tikah milai in Pathian kan vun hniksak ding timi cu mah hnak ih a upa men le a fim men si lo, na Pathian ka Pathian rori a si ruangah nang cun kei cun na hniksak a ngah lo, a rem lo. Kha himi thu ah ka vun rel ding ih milai hin kha Pathian hniksaknak hi ziangvek ih cohlan a ṭha ti zohnak dingah mi pahnih thu ka run rel ta ding. Cucu zohṭhim an tlak zet. Pathian hniksak lam si loin a Pathian in hniksaknak an cohlan kha ziangtluk in ha a rak ṭhat. A pakhatnak ah Job thuhla kha. Job hi bung 23 cang 10nak ah ziang a ti Job cun, "I hniksak awla, i hniksak awla sui vek ah ka suak ding." Ha? Pathian i hniksak rero awla sui vek ah ka suak ding a si tiin Job cun Pathian hniksaknak cu tluk in a cohlang si. Kha milai in Pathian kan hniksak cu a ngah lo kan ti kha. Pathian in milai in run hniksaknak cu Job cun sui vek ih thianghlim dingin a cohlang a si cu. Pathian in mi a hniksaknak cu sui vek ih thianghlimnak ding a rak si cu. Curuangah a rak ṭha tuk lawmmam. A rak ṭha tuk lawmmam. Cuti lo hi cun milai hi kan cawlol tuk ih, kan sual tuk ih, kan ṭha lo tuk ih, a caan caan ahcun rawhtitnak meisa sung le grep sawrnak khur sung ih thlak ih sawr kan ṭul caan hi a tam zet si. Le Job cun hi vekin a cohlan vekin nang khal kei khal a Pathian lam kha thu sut rero, ziangti na ziangti ti hun hniksak lam si lo, Bawipa Pathian in hniksaknak lam kha Job vekin cohlang uhsi. Ka beh cih ding. David siangpahrang khan Saam 26 siarnak 2 ah i cek awla i hniksak aw. Cuihsin Saam 139 siarnak 23 ah i hniksak awla ka donharnak pawl hi thei aw. David in Pathian ih hniksak hi a kawh in a ko lam. Maw Jehovah, i hniksak awla, ziang a ti? I cek awla, i hniksak awla, ka donharnak hmuahhmuah khal hi a zaten i theihsak thluh aw. Cucu a ṭangkai tuk, a ṭhahnem tuk milai hrangah ti hi David hin a rak thei si. David hin a rak thei si. Kha si ahcun, hitei pahnih nunnak ah hniksaknak hi an hnong lo ih, an el lo ih, an cohlang ih, an ngen sawn lam si. Kannih innsungsang khal, kan bulpak nun khal, Pathian in in run hniksak sehla, sui vek ih thianghlim ih kan suahnak ding a si ahcun, Amen ti hi a ṭha ko lo sawn. Asinain cumi hniksaknak cu zonzaihnak tla rak si kan ti kha. Job tla kha ngaingai tein a zonzai tuk si. Le curuangah hniksaknak hi milai in Pathian hniksak Pathian in a duh lo, a rem ti lo. A san cu hniksaknak hi rinhlelhnak a si ṭheu ruangah milai hrangah cun. Asinain a Pathian in milai in run hniksak hi cu a ṭha tuk. Kan cungcang le kan sinak zate thei ding lawng hman si loin kha sui vek ih kan thianghlimnak ding le felfai tak ih kan umnak ding a si ruangah a rak ṭha. Kha si len himi zawn te a milai in Pathian kan vun hniksaknak ding ih Pathian ih khuan in piuhnak lamzin pakhat te a ummi ka vun rel ta ding. Cumi cu Malakhi bung 3 cang 10nak. Malakhi bung 3 cang 10nak kan zoh si len, minung in Pathian a hniksaknak ding ih a duhmi cu peknak ah a si. Ha? Peknak ih hniksaknak cun rinhlelhnak lam si loin in pek ciami par ih amah Pathian kan run pek salnak ih hniksaknak, van tukvirh tla ong in thluasuah ka lo pe maw pe lo, i hniksak ding. Hi minung tampi in kan la i duham tuk in kan lak ṭheu tikah pek cun lian rori ding, ngah luai lo ding ti vek khin kan ruat lawk mai. A ngaingai cun van tukvirh ong in thluasuah in peknak ding hi len luai lo lamzin pakhat lawng a si cuang lo. Asinain peknak hi cu Pathian in i hniksak uh, tiah Israel pawl hnenih a rak ti vekin, tuihsun ni ah nang khal in kei khal in rinhlelh lam le a tuah ke maw tuah lo ti lam si lo, i pe ke maw pe lo ke ti lam si lo, amai thinlung Pathian ih lungput a si vekin peknak in Pathian na hniksak cu si lo le na pek cu Pathian in a lung a kim a si. Cumi cu i pe tengteng seh ti hniksaknak lam si lo. I hun pe hnik uh, ka lo pek le pek lo ti lam sawn a si. I pe tengteng seh, hi zat ka hun pe kei ti luai lo na rung tla kei ti lam i hniksak lam si lo. Amah Pathian ih lungput hi ziang vek a si ti milai in kan theihnak dingah peknak hi Pathian kan hniksak hi Pathian ih lungkimnak si. Curuangah tu kha zoh rero la, na pe mumal lo, ka pe mumal lo, cin hi kan nung ih kan dam hi kan ei kan in ih hnipuan kan nei sisi. Himi vek na theih ka theih sinak dingah peknak in Pathian hi hniksak ding a si. A cucu Pathian in mangbangza in hruainak hi a thinlung ih ummi a langtermi kha fiang tak ih milai pawl ih kan hmuhnak dingah hniksaknak hi hi Baibal ca pawl ah hin kan hmu thei. A si ahcun kan thukharnak ah hniksaknak cu zumtui pawl in Pathian hnen ihsi a suakmi a si ahcun kan cohlan rori ding hi a si. Sinain a har zet ih thil ol lo a si. Cumi theihthiam ding khal thil har zet a si. Sinain thla kan cam ih Thlarau Thianghlim zarah theihthiam theinak cu kan nei ko. Hnon lo. Sinain keipa, keinu milai in amah Pathian tu sawn kha na hun hniksak, ka hun hniksak ding cu tuah lo lawlaw dingmi si. Ti lo dingmi si. Ziangah rinhlelhnak thil a si ruah, Pathian cu rinhlelh ci si lo. Voi tek khat khal thil a ti sual dah lo ruangah, Job le David in an rak cohlan vekin hniksaknak hi kannih cu Pathian hnen ihsi suakmi a si ahcun cohlang phawt mai uhsi ti kha kan thunetnak si aw sehla, Pathian in kan sungzate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen.